Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi selamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyid rasul wa ila hadrati muallif hadzal kitab sayyidil habib Muhammad bin Alwi al-Idrus wa ila sayyidi al-habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid wa nakhususun ila hadrati Abu Yahma Sayyid Dahlan wa Abu Ya Muhammad Kamal Fawi Syifa wa ummina Khalifatu Zahra wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Fatihah. Bapak-bapak, ibu-ibu, para santri, para jamaah pengawasan rutin Jumat pagi rahimakumullah. Pada kesempatan pagi hari ini kajian kita saking kita berniat melanjutkan bahasan saking niyatul qiraah wa tahsil, niat membaca pelajaran, niat membaca kitab, membaca buku, wa tahsili, dan merangkum, menukil dari apa yang kita baca. Pada pertemuan akhir saking bahasan kitab niki, ketika kita belajar, kita membaca kitab, membaca materi pelajaran murojaah, kita niati untuk tolaba syafa'atihim binashri ulumihim, niat mencari syafaat, mencari pertolongan dari ulama-ulama yang kita baca kitabnya, dari mu'allif pengarang-pengarang kitab, dengan cara binashri ulumihim, ikut menyebarluaskan ilmu beliau, wa nakliha ila man lam tabluhu, dan mengutip apa yang beliau tulis dari kitab-kitab beliau atau dari pendapat beliau, ila man lam tabluhu, kita kutip, kita sampaikan kepada orang-orang yang mungkin tidak sampai kepada karangan beliau, belum pernah bertemu dengan kitab beliau, belum pernah membaca ya. Jadi kita niati, kita membaca itu sebagai kepanjangan tangan dari mu'allif kitab, dari yang mengarang buku ataupun kitab. Wa wuqufi man waqafa 'alaiha ba'da mauti liyad'u wali, sekaligus apa yang kita kutip kita sampaikan kepada orang lain dengan tujuan kita mewakafkan, kita memberikannya agar setelah kematian kita apa yang kita berikan kebaikan pada orang lain itu bisa menjadi doa atau kebaikan kepada kita setelah kita mati. Dalam bahasa hadis yang sering kita dengar, idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu. Kalau anak Adam itu sudah meninggal, manusia sudah mati, maka amalnya terputus, amalnya si mayit terputus. Illa min salasin, kecuali dari 3 perkara. Salah satunya ilmun yuntafa'u bihi, apa yang pernah kita sampaikan kepada orang lain, kemudian ilmu itu dilaksanakan, diamalkan, mantun diamalkan, masih disebarluaskan kepada orang lain lagi. Maka itu yang disebut dengan ilmu yang bermanfaat.
yang sekalipun kita mati, kita tetap akan mendapatkan kiriman dari orang-orang yang melaksanakan ilmu tersebut. Karena niku monggo kita selaku umat Islam, selaku umatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW, ini tidak malu, tidak enggan untuk menyebarluaskan ilmu, untuk mendakwahkan Islam. Dakwah niku ngajak nggih. Dakwah itu artinya mengajak kepada Islam, mengajak kepada ibadah, mengajak kepada taat dumateng Gusti Allah. Mendakwahkan, ngajak kebaikan kepada orang lain, jangan nunggu menjadi ustadz, jangan nunggu alim, ya. Karena kita tidak tahu, ya. Kalau kita nunggu alim untuk ngajak kebaikan kepada orang lain, lalu bagaimana dengan hadis yang itu tadi, ilmun yuntafa'u bihi niku. Makanya selama kita niki paham akan satu perkara, kita berusaha untuk mengamalkan sekaligus menyebarluaskannya. Termasuk sehubungan dengan niku, ngapunten kepada jamaah yang mungkin beberapa hari terakhir mendengar apa yang kita sampaikan, ya, mungkin Mas Dwi wis balik krungu, nggih sampun bosen, nggih disyukuri mawon. Aku winginane wis krungu, alhamdulillah wis tak lakoni, berarti aku ngamalno dhisik, ngoten mawon, nggih. Mestine kate tak omongno nang wong-wong Jumat pagi, ternyata wis diwakili mek Gus Udin, ya wis aku gak usah nyebarno wis. Napa niku berhubungan dengan amaliyah yang kita lakukan di bulan Ramadan. Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh ketika hendak memasuki bulan Ramadan di akhir Sya'ban, beliau sempat khutbah menyampaikan banyak hal kepada umatnya, kepada para sahabat waktu itu sehubungan datangnya bulan Ramadan, bulan yang dimuliakan oleh Allah dan Rasulnya, di mana kata beliau amal perbuatan sunnah yang dilakukan di bulan Ramadan maka dijadikan menjadi pahala wajib. Ngelakoni sunnah ganjarane kados ngelampai wajib. Sedangkan amal ibadah wajib yang dilakukan di bulan Ramadan maka pahalanya dilipat gandakan sampai 70 kali lipat. Panjenengan ngaji niku saged wajib, saged sunnah, ningali ngajine. Kalau pengajian itu berhubungan dengan apa yang kita butuhkan dari hukum syariat, saking fikih, atau dari tahdhibul akhlak, bagaimana cara kita mendidik akhlak kita, perilaku kita, atau pelajaran tentang tauhid, tentang iman. Kan ilmu sing wajib itu kan 3 niku. Ilmu tentang iman, tauhid, tentang Islam, fikih, tentang ihsan, akhlak atau tasawuf. Niku sing wajib. Lintune niku sunnah. Lelek panjenengan pengaosan hadir pengajiane bahas masalah fikih seumpami, maka kehadiran panjenengan niku wajib. Ya, mencari ilmunya wajib. Dan itu panjenengan hadiri di bulan Ramadan, maka panjenengan mendapatkan pahala ngaji sampai 70 ngaji. Tapi nggih tetep lenjenengan pun ngaji sepisan, ngaji wajib, tetep Jumat ngajeng njenengan ngaos, Pak. Nggih. Sampun terus sik susuk swidak songo mboten. Lek kewajibane tetep setiap ada kesempatan kita wajib. Jangan wau sholat subuh wajib dilampahi ten bulan Ramadan, ganjarane sami kali
70 kali sholat subuh di luar Ramadan. Tapi benjing nggih pancet sholat, mboten wonten ceritane susuk swidak songo niku wau, tetep bahasane ngoten. Ganjarane ya. Lalu dalam bidang ilmu fikih juga ada keterangan amal perbuatan sunnah bisa dirubah menjadi wajib. Niki bahasane bukan kita mewajibkan yang sunnah, bukan, tapi merubah yang sunnah menjadi wajib. Niku ketoke mirip tapi beda. Kata-kata mewajibkan yang sunnah dengan menjadikan sunnah menjadi wajib. Niku berbeda. Nopo carane? Dengan cara nadar. Nadar. Loh, nadar niku mboten sing kita sumpah, kita janji kepada Allah seumpama nopo? Lek daganganku payu, aku nadar nopo? No. Boleh wedhus seumpami, nadar poso, nadar salat, nadar napa kemawon nggih. Senes ngoten niku nadar nggih, niku nggih nadar. Tapi niku namine nadar muqayyad. Nadar itu ada dua. Ya, sumpah nadar secara umum itu ada dua. Satu disebut nadar mutlak. Nadar mutlak. Nopo nadar mutlak? Tujuan nadar itu untuk takorrub, mendekatkan diri kepada Allah. Nadar mutlak, nadar yang tidak dikaitkan dengan apapun. Nadar yang tidak dikaitkan dengan apapun. Coro bahasane kados prakteknya niki sering jenengan lampahi ketika kurban biasanya, waktu ibadah kurban. Kadang kita kurban kan sunnah, nggih. Tapi lek jenengan menetapkan untuk dirinya sendiri, ya, iki wedhus iki tak nadari dadi kurbanku, maka status kurbannya menjadi wajib. Atau nopo? Contoh lain, jenengan iktikaf di masjid, masuk masjid terus aku nadar iktikaf di masjid iki, lalu panjenengan niat nawaitul iktikaf al-manduroh, niat iktikaf yang sudah saya nadari lillahi ta'ala. Nah, itu nadar yang tidak dikaitkan dengan sesuatu. Lah kalau nadar yang aku lek anakku lulus, anakku keterima kerja, aku tak iktikaf di masjid, itu disebut dengan nadar muqayyad atau nadar mu'allaq, nadar yang dikaitkan dengan sesuatu. Nah, dua-duanya niki wajib dilaksanakan, ya. Walaupun nanti ada rincian lagi di ilmu fikih, cuma secara umum kalau nadarnya itu bentuk taat, ya, bentuk ketaatan, maka wajib dilaksanakan. Atau nadar dengan sesuatu yang mubah, ya. Pokoknya napa nadar sing mubah, biasanya sing sering tiang-tiang niki nadar mubah sing sering, pokok lek juara aku kate melaku toko kene nang pundi, toko kene nang Panjen, itu nadarmu yang dilakukan melaku hukumnya mubah, bukan nadar taat. Benten kali dengan pokok lek Indonesia juara aku tak nopo, aku tak iktikaf di Masjid Nur, itu nadar kepada sesuatu ketaatan, ngoten nggih,
ten ibadah. Lek melakukan senes ibadah Pak. Ngaten lho nggih. Tapi dua-duanya statusnya wajib. Artinya kalau memang betul-betul juara, sing nadar itikaf nggih kudu itikaf, sing nadar melaku nggih kudu melaku, wajib hukumnya dilaksanakan. Mangke lek dirinci malih, aku lek Indonesia juara, aku kate ngepuki arek-arek dek ngarepe kampung kono. Ya napa? Niki wajib dilampahi napa mboten? Wajib ditinggal. Wajib ditinggal. Lu mboten kenging dendo, mboten, karena nadarannya dengan sesuatu yang haram. Nggih. Aku lek anakku lulus atau arek-arek pondok niki, pokok lek ujian lulus aku kate gawe sandal kuali sing tengen tak dekek kiwa, sing kiwa tak dekek tengen. Wajib dilaksanakan no mboten? Mboten, karena berhubungan dengan sesuatu yang makruh hukum aslinya. Terus ditingali. Yang boleh itu nadar itu terhadap sesuatu yang sifatnya sunnah atau sifatnya mubah. Bolehnya kepada sesuatu yang sunnah atau yang mubah. Setelah dinadari, maka status keduanya baik yang sunnah maupun yang mubah niku hukume wajib. Lah kalau sudah wajib, pahalanya juga wajib. Jenengan Jumat ngeten niki, aku engko tak nadar mulai teko kene aku tak napa, aku nadar kate iktikaf. Nggih, nadar kate iktikaf. Ya maka status iktikaf yang asalnya sunnah menjadi wajib, otomatis pahalanya juga wajib. Tapi kalau untuk contoh nadar seperti ini, lebih baik panjenengan nadare sampun saking mriki. Ngantos ten aula niki masjidnya kan terngajeng mriku. Asline masjidnya pundi mawon, walaupun jangan mboten nyebut masjid pundi, nggih. Lek nyebut masjid ngoten tok berarti mutlak masjid manapun. Nggih. Atau panjenengan aku mulai teko ngaji ndek Kacuk ambek ngenteni Jumatan, aku nadar iktikaf ndek masjid Jamek. Nyebut masjid tertentu Jamek. Ternyata begitu keluar saking mriki kepanggih rencang lawas. Loh, aku wis kadung nadar kate iktikaf ndek Jamek. Ndek kene ae cedhek ndek masjid ngarep. Pareng no mboten? Pareng no mboten? Pareng. Kenapa? Status masjidnya sama. Jenengan nadar ten masjid niki, ternyata kejadian iktikafnya di Jamek, boleh. Nadar di masjid Jamek, kajengi berangkat kepanggih koncone, aku terno nang Jakarta. Kate nang iktikaf sik dilut ae iktikaf menggugurkan nadar. Mbek koncone, iki lho tikete wis ana, jam piro? Mariki 10 menit. Ayo ndang budal nang bandara, budal ten Jakarta. Akhirnya bagaimana melaksanakan nadar? Iktikaf ten masjid sing ten Jakarta, Istiqlal. Sah, statusnya sama. Beda lek jenengan benjing ditakdir umroh nopo haji, mantun niku aku nadar nopo iktikaf di Masjid Nabawi. Boten dilampahi, iktikafnya di masjid lain, ndak sah. Karena statusnya Nabawi dengan masjid lain, tinggian Nabawi. Tapi boten sios ten Masjid Nabawi, karena rombongan sudah berangkat ke Mekah, akhirnya jenengan iktikafnya ten Masjidil Haram sah, karena statusnya Masjidil Haram di atasnya Masjid Nabawi. Saged dipahami niki nggih. Lek masjid lintune masjid 3, Masjidil Haram, Masjid Nabawi urutan nomor 2, Masjidil Aqsa urutan nomor 3, urutan nomor 4 seluruh masjid yang ada di dunia. Masih disebut no, aku nadar itikaf di Masjid Istiqlal. Ternyata itikaf di Masjid Nur Kidul Pasar, sah. Sudah gugur kewajibannya. Tidak ada hukuman, tidak ada kafarat. Pun hubungannya kalian nadar itikaf niku wau
langkung sae jenengan nadare ketika posisi sudah di dekat masjid. Jangan dari sini. Jenengan mangke bapak-bapak mau Jumatan, jangan dari rumah sudah punya pikiran nadar. Nopo lek mboten sios tidak jadi iktikaf, maka Anda mendapatkan kafarot, mendapatkan hukuman. Nopo hukumane? Memperdekakan budak. Wonten Gus budak. Pilihan kedua, memberi makan 10 orang fakir miskin dengan makanan yang sama seperti kita ngasih makan keluarga kita. Jangan teng griya masak nopo? Kare Gus. Fakir miskin gitu kayak kare yoan. Mboten pareng terus fakir miskin tukokno anu wis sego banting sing 3.000-an, mboten pareng. Harus sama dengan yang dimasak di rumah. Gampangane ngoten. Waduh wong 10 kalau menu di rumah sekali makan 10.000 seumpama, saya ndak bisa ini membayar nopo hukuman nadar 100.000 buat 10 orang, mboten nggak ada arto Gus. Ya wis, pilihan berikutnya memberi pakaian kepada 10 fakir miskin seperti pakaian yang kita berikan kepada keluarga. Wah niki tambah nemen niki Gus, klambi siji 100.000 sak juta malehan niki, mboten nggak ada artone kula. Nggih pun, pilihan ketiga, kalau yang ini memberikan buka tidak bisa, ngasih makan nggak bisa, ngasih pakaian tidak bisa, maka puasa wajib 3 hari. Niku lha ingkang kadung nadar ten mriki arek pondok, ya wis aku mariki nadar iktikaf di masjid. Mantun niku ngentosi napa? Ngentosi Jumatan, lare-lare ibadah dhisik. Ibadah apa le? Naumus shaim ibadah, turune wong poso ibadah, tilem lari-lari. Ngelilir pun adzan kedua. Wari mendang mlewayu ten masjid ngajeng. Nggih, nembe dugi saking mriku ternyata pun komat. Satu-satu cepet-cepetan komat ten mriku. Wari pun nggih dugi ten masjid salat. Mantun salat dioprak-oprak, ayo balik nang pondok. Belas mboten sempat iktikaf. Rugi, Pak. Sudah nadar iktikaf. Poso Ramadhane gurung entek, sik entuk utang poso wajib 3 dina. Wajib lho, kafarote nadar niku wajib hukumnya, bukan sunnah niku. Puasa hukuman itu wajib statusnya. Makanya kalau panjenengan nadar iktikaf, caranya sudah di depan masjid pun ketok masjid, aku melbu, aku nadar iktikaf di masjid iki. Masuk masjid, sandal dilepas, begitu masuk masjid langsung niat iktikaf. Yang asalnya nopo? Nawaitu sunnatal iktikaf atau nawaitul iktikaf sunnatan lillahi ta'ala menjadi nawaitul iktikaf fardhon lillahi ta'ala. Lo iktikaf sunnah sampun dinadari jadi wajib. Niku keterangan umum tentang bab fikih, bab iktikaf, bab nadar. Baru-baru ini saya mendapatkan kiriman saking rencang masalah nadar niki. Saking kitab Hasyiyah At-Tirmizi, wonten kitab dikenalnya Hasyiyah At-Tirmizi. Hasyiyah Tirmizi, hasyiyah niku penjabaran nggih. Niki lek bahasane lare pondok. Kitab asli itu disebut matan. Ya. Matan dikomentari, dijelaskan lebih luas, namanya syarah. Syarah dikomentari lagi, namanya hasyiyah. Hasyiyah dikomentari lagi, lebih luas lagi, namanya takrir. Niki sementok niki. Ya. Nah niki wonten kitab judulnya Hasyiyah. Dikenalnya Hasyiyah Tirmizi. Tirmizi karena yang ngarang Syekh Mahfud bin Abdullah At-Tirmizi. At-Tirmizi niku pundi? Termas, Pacitan. Ya. Orang Termas, Pacitan, hidup lama di Mekah, ngajar di Masjidil Haram, bahkan pernah menjadi imam Masjidil Haram sampai sedo temriko dikubur temriko.
Kan kathah yang Indonesia sing alim-alim ten Mekah kan kathah. Syekh Yasin pundi? Syekh Yasin Al-Fadani ahli hadis Padang, Syekh Arsad Al-Banjari, Syekh Nawawi Al-Banteni, Syekh Mahfud At-Tirmizi Termas niki wau. Mantun niku sinten Al-Minangkabawi niku sinten Hakim Minangkabau. Kuatah zaman singen. Niki salah satunya. Ada kitab fikih yang dikarang oleh Syekh Abdurrahman. Ya. Ten Yaman mriko. Judulnya Muqaddimah Al-Hadramiyah. Muqaddimah Al-Hadramiyah, matan Muqaddimah Al-Hadramiyah disarai. Ada Busrul Karim yang kalau diajarkan di Yaman itu ndamel Busrul Karim. Yang sering disampaikan di Indonesia Syarah Minhajul Qawim Ibnu Hajar Al-Haytami. Gadane Ibnu Hajar Al-Haytami Minhajul Qawim disyarai lagi, dijabarkan lagi oleh Syekh Mahfud ini tadi, yang kemudian kita kenal dengan Hasyiyah At-Tirmizi. Wonten 7 jilid, masing-masing jilid ningali cetakane halamannya sekitar 600 sampai 800. Niki kitab Hasyiyah, kitab syarah madhab Syafi'i terbesar, paling tebel karangan Syekh Mahfud Tirmizi niki wow. Hebat Pak, Indonesia nih yang pacitan nggih. Niki wonten keterangan ngoten niki saking napa keterangan temriku diterangaken ngeten. Wa qala radhiyallahu anhu, Syekh Mahfud berkata, qalu, ya, para ulama mengatakan min hilatil faqih, termasuk dari kecerdikan. Napa kecerdikan? Kecerdasan orang yang ngerti fikih. Annahu, bahwasannya idza dakhalal masjidah, ketika seseorang masuk masjid, qala, hendaknya mengucapkan nadartu an usolliya lillahi ta'ala rok'ataini tahiyatal masjid. Saya nadar sholat tahiyatal masjid. Waktu nembe melebet niki lho. Kan kita biasanya langsung moro-moro melebet langsung sholat sunnah kan ngoten nah. Niki mboten, kalian beliau iki termasuk cara sing cerdas. Perkara sunnah didadosaken wajib. Otomatis ganjarane ganjaran wajib. Napa malih ten bulan Ramadan dilipat gandakan. Sik bahasa napa lek dilipat gandakan wis di-upgrade, sik di-upgrade malih. Oh pinter arat-arat ganjarane jenengan, Pak. Mangke niki lho jenengan badhe Jumatan niki lho. Pokok napa dereng wancine khutbah ya, atau katakan sekalipun sudah khutbah kita boleh masuk sholat tahiyatal masjid. Sampun khutbah, sampun khotib nggih, tetap sunnah, tahiyatul masjid tetap sunnah. Bahkan zamane Kanjeng Nabi singen wonten tiang melebet masjid waktu khutbah langsung duduk di tengah-tengah khutbah. Kanjeng Nabi ngasih kode, "Mas, adek salat sik." Di tengah-tengah khutbah. Artinya Rasulullah mengajari dan membolehkan sholat tahiyatul masjid di tengah-tengah khutbah. Tapi kalau kita sholat tahiyatul masjidnya sudah khutbah, hendaknya diambil yang rukunnya saja. Takbir, Fatihah, ndak usah baca surat, ruku, tumakninah, i'tidal, tumakninah, sujud, tumakninah, duduk di antara dua sujud, tumakninah, sujud lagi, tumakninah, berdiri. Fatihah, waladolin, amin, saambaan, jeda, Allahu Akbar. Masih kan mboten maca subhanarabbiyal azim hamdi, mboten masalah. Diambil yang rukunnya saja. Lek ana wong wis telat, kula kadang-kadang khutbah wonten tiyang mlebu telat salat suwe. Mboten malah ngetokno khusuke, malah ngetokno nggih gak ngajine. Lek tiyang ngaji paham salatnya cepet, waktu sudah khutbah. Kalau sebelum khutbah bebas Pak, jenengan dugi jam 12 melebet langsung saya nadar
sholat tahiyatul masjid. Begitu sudah mau sholat, niatnya dirubah, yang asalnya usolli sunnah, ya apa? Atau usolli tahiyatul masjid, usolli rakaataini tahiyatul masjid, napa? Sunnatan lillahi ta'ala, dirubah menjadi fardon lillahi ta'ala karena sudah dinadari. Allahu akbar. Ngantuki jam sedoso. Wail madhuban dolin, amin. Sunai diwaos sedaya mboten napa. Baca surat napa sak kersa jenengan, Yasin mboten napa. Lagi atau bebas karena belum adzan, belum khutbah, bebas. Ngoten. Nah niki terus keterangan dan kitab Hasyiah Tirmizi niki. Fayuthabu, maka dia akan mendapatkan pahala thawabal faridoh, pahala fardu. Wa kadzalika, begitu juga fi kulli sholatin, terhadap setiap sholat laisat mafrudoh, yang tidak fardu. Artinya lek sholatnya sholat fardu mboten pareng dinadari. Paham Pak? Bapak-bapak, aku nadar sholat Jumat mariki mboten saged dong, asline wis wajib kok. Nadar itu biar menjadi wajib, ngoten lho nggih. Lah wis wajib lah napa didewajibno maneh? Nggih percuma. Ndak sah, nadarnya ndak sah. Maka ini untuk sholat-sholat sunnah, dengan sholat duha. Ibu-ibu mantun niki, aku biasanya lek mari ngaji iku sadurunge mulai nek gubuk sholat duha 2 rakaat dhisik baru mulai. Nggih monggo Bu, mantun niki jenengan nadar. Kapan nadare? Ketika panjenengan sampun damel ruku, wis wudu, wis siap rukuan, baru nadar riyen. Aku nadar sholat duha 2 rakaat. Nah niku usolli fardot duha. Ngoten dirubah, atau usolli rakaataini minad duha fardon lillahi. Pokok yang sunnah, kata-kata sunnah niku diganti fardu. Ya, diganti fardu yang artinya wajib. Ngoten. Nah niku saya Mahfud sanjang malih khususnya dengan sholat yang tidak wajib niku wau, sholatut tarawih fi Ramadan. Kula nembe kepanggih niki angsal 3 dinten niki. Lek gambarane masalah iktikaf nadar pun paham, pun dangu mireng. Cuma seniki soalnya kula mboten gadah. Kebetulan kitab Hasyiah Tirmizi saya ndak punya. Dulu pernah di pondok mau beli, nggih rodok mikir-mikir. 7 jilid, Pak. Sak meten-meten lho sak jilite. 7 jilid nggih ngingan pingno dhewe. Nggih, kula ngecek piro sih kepengin tuku aku kitab iki. Kula tingali regane 1.500.000. Sik ngenteni sik. Tak ngebeki rengginang ndek omah dhisik ae. Nggih. Ya tenan. Nah, ini baru nemu kayak gitu. Ini kan berdasarkan nukil. Jadi ada kawan nukil ten bab kita niki tahsil, baca, menemukan, menukil itu mengutip, di screenshot, sret dikirim nang kanca-kanca termasuk kula barang. Oh, nggih niki faedah. Nggih, bahasan tema kita ngaji niki wau. Niat membaca kitab, mantun niku menemukan, ya merangkum sekaligus menukil, ya mengutip. Ngoten. Maka dan keterangan catatan kaki dan kitab niki, idza nudirat at-tarawih, jika sholat tarawih itu dinadari sorot fardon, maka menjadi fardu. Ai maksudnya fayalzimu fi niyatiha, maka wajib dalam niatnya, ma yalzimu fi niyati ayya fardin, fi niyati ayyi fardin, wajib niatnya juga seperti niatnya sholat wajib. Ngapunten, bahasan secara umum ten fikih, sholat wajib niku sing ngapunten nggih, istilahnya kula rubah sekedhik Pak nggih. Kula ngomong sholat wajib niku wajib lho, kakean wajib tinggal bingung, timbangin jenengan bingung. Sholat wajib saya ganti sholat fardu, artinya kan sama saja nggih. Dalam sholat fardu, niat dalam sholat fardu wajib niat dengan 3 hal. Qasdun, menyengaja.
salat. Ditandai dengan lengan niate ngoten usolli niku qasdun. Mantun niku takyin, memperjelas jenis salat subuh seumpami. Yang ketiga fardiyah, menyebutkan kata fardu. Usolli fardos subhi, usolli niku qasdun, fardo niku fardiyah, subhi niku takyin. Tiga-tiga ini kudu wonten. Ini kalau kita mengerjakan sholat fardu. Sing Gus, rakaat ini mustaqbilal kiblati, adaan lillahi ta'ala. Terniat niku hukumnya nopo? Sunnah. Masa jenengan usolli fardhu subhi, Allahu Akbar, sah. Ndak nyebut 2 rakaat ngadep kiblat, adaan lillahi ta'ala, mboten sah. Sing penting 3 niku sudah dikerentekno. Nggih. Niku kalau sholat fardu. Kalau sholat sunnah yang wajib cuma 2, qasdun sama takyin. Usolli duha contohnya, usolli tarawih niku tok sing wajib. Rakaat ini mustaqbilal kiblat niku sunnah sedaya niku. Ya. Dalam niat yang wajib untuk sholat sunnah namung 2. Nggih. Kalau sholatnya sholat sunnah mutlak, sholat sunnah mutlak itu apa? Sholat sunnah yang tidak berhubungan dengan waktu dan sebab. Kan ada sholat niku, sholat sunnah yang berhubungan dengan waktu, seperti qobliyah, ba'diyah, duha, tahajud, tarawih. Niki berhubungan dengan waktu. Loh, tarawih kok berhubungan dengan waktu? Kan wontene Ramadan tok. Tahajud kan bengi, turu dhisik salahan. Mantun isya dan setelah tidur. Tahajud di malam hari ndak tidur, niatnya tahajud ndak sah, harus tidur walaupun tidurnya sebelum isya. Kan mantun salat maghrib nggih, salat maghrib di perjalanan wis maghrib be isya jamak takdim, mantun jamak takdim mantun isik laya-laya sik di masjid keturun ngelilir jam 8. Ya napa pareng aku tahajud? Pareng. Lho kula tileme saderenge masuk waktu isya. Nggih, pareng. Ada syaratnya tahajud. Nggih. Duha waktunya ya mulai apa? Terbitnya matahari isyraq sampai sebelum istiwa. Istiwa niku matahari di tengah-tengah. Nggih, sebelum istiwa. Nggih. Lu istiwa niku waktu duhur, mboten. Duhur niku zawal namanya. Zawal itu setelah ada pergeser sedikit wonten bayangane. Lek istiwa niku pun mboten wonten bayangane, lurus cara matahari di tengah-tengah. Ya, itu batasnya sholat duha. Sing paling sae sholat duha jam pinten? Di waktu ketiga. Kalau dari katakan jam 6 sampai jam setengah 6 sampai setengah 12 seumpami niku dibagi 3, pinten jam Pak? Setengah 6 dan setengah 12 niku pinten jam? 6 jam dibagi 3, berarti setengah 6 sampai setengah 8 itu waktu pertama, setengah 8 sampai setengah 10 itu waktu kedua, setengah 10 sampai setengah 12 itu waktu ketiga. Mana yang paling utama ngerjakan sholat duha? Di waktu ketiga, mboten di waktu pertama. Umumnya tiang pertama nggih umume mboten masalah, jenengan sanes tiang umum, jenengan tiang khusus jenengan niki. Nggih sing nggih lek ingan pas cara lari pondok ngoten niku sekolah istirahat jam pira le? Biasa nih setengah 10 sudah masuk waktu ketiga. Nggih wudu dilut salat sunnah duha. Kula sampun injing wau ya kan gak apa-apa nambahi 2 rakaat. Ngoten carane. Itu sholat sunnah yang berhubungan dengan waktu. Ada sholat sunnah yang berhubungan dengan sebab. Sholat tahiyatul masjid, sholat sunnah wudhu, sholat hajat, istikharah. Niki berhubungan dengan sebab. Lah sing mau sholat kalih niki, sholat berhubungan dengan waktu
atau dengan sebab niki dalam niatnya kali niku wau usolli dan takyin menjelaskan sholat apa. Tapi kalau sholat sunnah mutlak tidak berhubungan dengan sebab, tidak berhubungan dengan waktu, yang wajib dalam niat cuma satu, qasdun tok, usolli meniku tok. Usolli Allah. Sholat apa cak? Sholat. Lah ya sholat sunnah. Sunnah apa? Ya gak roh aku kepingin sholat. Ini ku sholat sunnah mutlak. Tidak ada alasan. Nggih. Parang. Niku paling kathah pinten rakaat sak kesele jenengan. Lek sholat sunnah mutlak sak kesele. Nggih. Kalau sholat duha kan ada batasnya. Sholat witir ada batasnya. Sing mboten wonten batese niku sholat napa, Pak? Mutlak. Napa? Tahajud. Mboten wonten batase. Sholat hajat, istikharah, tobat mboten wonten batese. Nggih, masuk sholat mutlak niku ndak ada batasnya. Ngoten pun. Pun napa niku wau. Maka kepada sholat-sholat sunnah yang seperti itu yang sudah kita nadari, maka niatnya wajib 3 niku wau. Usolli tarawih, lek niki cumane contone tarawih. Usolli tarawih fardhon. Maka fal wajib ketika niat sholat tarawih yang dinadari niku contohnya niatnya usolli fardhot tarawih atau usolli at-tarawih al-mandurah, usolli tarawih al-mandurah. Mandurah niku artinya sing dinadari. Lek jenengan bingung langsung mawon usolli fardhot tarawih. Nah, mungkin ada iskal. Iskal niku ada keraguan saking jamaah. Loh, kok iso tarawih dadi fardho? Loh kan wis dinadari. Kalau sholat tarawihnya hukum asalnya sunnah. Cuma karena nadar menjadi wajib. Sing wajib nopoi nadare sing wajib. Bukan sholatnya yang wajib. Saged difahami nggih? Ini berlaku untuk apapun. Panjenengan mboten mantun niki sakniki poso. Nggih. Mangke dalu waktu takjil. Kula niku kebiasaan takjil niku kopi, umpami. Nggih. Jenengan lek ngunjuk kopi sing sunnah damel tangan tengen napa tangan kiwa? Ngombene. Tangan tengen. Makan minum sunnah pakai tangan kanan. Terus jenengan kajenge takjil kopi pun nyepak tengah jenengan aku nadar ngombe kopi nggawe tangan tengen. Maka jenengan ngangkat gelas damel tangan tengen niki hukume wajib. Ganjaran wajib. Loh, ngombe kopi ganjaran, duduk ngombe kopine. Nyekeli. Saged dipahami nggih? Karena ketika kita menyampaikan ini, kita praktek niki, alhamdulillah jamaah Gubuk Bambu 3 hari terakhir kita sholat tarawih ten Gubuk. Napa? Kalau saderenge Bilal sampun sholat sunat, nggih tetep Bilal ndak masalah. Ya apa biasanya pian? Usolli sunnatat tarawih menjelaskan hukum asli tarawih. Bilal, usolli sunnatat tarawih jami'atan rahimakumullah. As-shalatu la ilaha illallah wa sallallahu Muhammad. Ngadeg kula badhe takbir ngimami kula sanjang. Niki mlebet mik langsung kula sanjang ten jamaah. Nadar salat tarawih. Kersani jamaah sing pingin tumut nadar gini rokno. Karena nadar itu tidak cukup dengan hati, harus dengan ucapan. Nggih, mboten saged dengan krentek aku nadar itikaf. Ndek ati tok dereng terhitung nadar. Nadar itu harus ada ucapan. Aku nadar ngoten wuduhan. Ya niku kula sanjang nadar salat tarawih. Jamaah juga hendaknya aku nadar salat tarawih. Langsung kula ngawali biasane niat kula saya napa? Saya keraskan usolli fardhot tarawih imaman. Loh dados imam kan niat imam niku sunnah. Nggih. Sunnah kecuali 4 salat. Jenengan ngimami salat usolli fardhos subhi imaman. Yang wajib cuma usolli fardhos subhi. Nyebut imaman mboten wajib. Nggih. Niki kaidah umumnya. Jadi imam niatnya tidak wajib kecuali 4.
4 salat niki wajib. Nomor 1 salat Jumat. Nggih. Tiang ngimami Jumatan dalam niatnya harus boten niki bahasan kula senes sing ten lesan nggih. Bahasane sing ten ati. Tiang NU biasane saderenge salat maos usolli. Kan ngoten nah. So umpami panjenengan mangke Jumatan imame usolli fardhul Jum'ati rakaataini mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Ndak ada kata-kata imaman. Nggih. Lillahi ta'ala. Kajenge ngeten, pokok jenengan sadar krungu langsung mboten masalah, Pak. Jangan bengok sak banter-bantere. Imaman. Sing bawanter ngelingaken imam. Iki lek kali jajare jenengan sampean Jumatan bengok-bengok kaya gak duwe adab dengan jawab ojo rame ae kon. Timbangi sak masjid gak sah kabeh. Termasuk awakmu barang. Aku ngelingno iku cekne sah. Karena niat jadi imam bagi apa? Imam sholat Jumat wajib. Lek imame sadar langsung kade takbir baleni niat atau mendet imaman itu. Imaman. Allahu Akbar. Sah. Ngoten tok, dijoko imaman ngoten tok sah. Oh berarti imamnya ngerti, paham fikih. Ngoten. Tapi lek terus jangan bengok imaman, terus tiangin noleh, jangan dipendelii. Nggih. Sapa? Tokno wong gendeng iku iso umpami lho nggih. Wonten imam kados ngoten. Jangan medal. Wah, iki imam mek iso ngomong tok. Mek pinter khutbah tok tapi gak ngerti fikih. Nggih. Kan kadang-kadang banyak orang ngambil khutbah niku dijoko sing gelar. Penting iso ngomong. Lho mboten. Lek khotib mungkin bisa dicari yang pinter ngomong. Tapi kalau imam sholat harus dicari yang ngerti fikih. Kersane pas ngoten-ngoten niku mboten keliru. Terus imaman. Oh iya, suwun. Imaman. Allah sah salate. Niku kalau imam. Yang kedua, sholat nadar, sholat yang dinadari wajib jenengan imaman. Lah kalau makmum memang dari awal wajib niat jadi makmum niku wajib. Sholli fardhul Jum'ati makmuman wajib. Kalau sholatnya jamaah niat jadi makmum itu wajib ditambahi. Sholat apapun nggih, sholat apapun. Cuman kalau sing ngapunten salat fardhu niku usolli fardhot duhri niki wajibe di dalam takbir. Di tengah-tengah takbir atau di dalam takbir. Mboten saged Gus, angel Gus. Pas Allahu sholli fardhot duhri hu akbar. Angel nggih mesti mawon. Soalnya antara takbir dengan niat jenengan sama-sama menggunakan lesan. Takbir niku ndamel lesan, niat ndamel ati. Lah ya napa kersane saged sambung, makane tiang-tiang NU ngajari sadurunge takbir usolli dhisik. Usolli fardhod duhri. Makmuman. Semane usolli fardhod duhri ngoten men, usolli fardhod duhri. Allah di atine niat koyok mau bar selesai. Yo napa niat koyok mau nggih kan mau sampun usolli jenengan beres. Niku econe tiyang NU ngoten, Pak. Karena sampun usolline. Ngoten. Ya. Lah kalau jenengan niat jadi makmum dah harus ketika takbir. Jenengan mlebet masjid jamek. Masjid jamek sampun mboten wonten tiyang salat. Jenengan dereng salat asar. Nggih, atau jenengan dereng salat duhur pun contone. Masuk saking pintu sing pertama, napa? Pintu ruang utama nih lho. Nembe mlebet, jangan mboten sampai ke depan, soft depan mboten. Di depan pintu langsung sepi karena wong aku harus salat zuhur, wis salat dhewe wis sholli fardhu dhuhri. Allahu Akbar. Salat dapat 1 rakaat. Terus ada orang masuk. Orang masuk terngajenge jenengan. Kan ketinggal sapa ndek ngarepku iku? Loh, Habib Soleh Al Idrus. Jarene gerah suwe ya Allah, mungkin paringi panjang umur Habib Soleh.
nggih paringi panjang umur, paringi sehat, insyaallah ya. Kita mungkin lama ndak ketemu beliau, terus dengan alhamdulillah Habib Soleh rek ndek ngarepku rek. Begitu Habib Soleh masuk langsung sholat. Ndak tahu sholat apapun sudah. Nopo sholat duhur, nopo sholat sunnah, tahiyatul masjid sendirian beliau. Tapi Bakir pun sing gampang-gampangan sing celak saking mriku. Langsung Habib Bakir mlebet sholat. Jangan jelas-jelas mireng Habib Bakir banter. Usolli sunnah tahiyatul masjid rakaataini lillahi taala Allahu akbar. Jangan di posisi belakangnya sedang sholat duhur, dapat 1 rakaat. Habib Bakir masuk sholat tahiyatul masjid, langsung jenengan sisa 3 rakaat aku makmum nang Habib Bakir, sah. Niat jadi makmum ndak harus di awal sholat, di tengah-tengah sholat bisa. Pokok memenuhi syarat jamaah. Bisa nggak saya jamaah sama Habib Bakir? Bisa, wong beliau ada di depan saya. Syaratnya jamaah kan ngoten, imam berada di depan makmum, selesai punan. Pareng. Lho kan niku mek 2 rakaat, kula sisa 3, nggih sampun. Habib Bakir salam, jenengan nambah 1. Ngoten lho nggih. Loh, kan kula sakniki rakaat kedua. Kula kan mestine tahiyat. Lah Habib Bakir tasih rakaat pertama, mantun sujud ngadeg, mboten tahiyat. Kula yok napa? Karena jenengan pun gantungno kepada Habib Bakir jadi makmum, ya ikut berdiri, Pak. Mboten terus, lho aku mestine tahiyat, ya aku tahiyat. Lho ya apa sampean niat makmum apa gak sih genahe sampean? Lah niat makmum nggih ngetutno ngarepe. Ngoten lho nggih. Rakaat kedua berdiri, kan Habib Bakir duduk tahiyat, lho nggih wis ngetutno sampai akhir. Baru Habib Bakir salam, jenengan berdiri nambah 1, selesai. Ngoten tok. Nggih. Jangankan yang bilangan rakaat kita lebih banyak atau sama, bilangan rakaat jenengan lebih sedikit nih kalau saged. Jenengan rakaat terakhir Habib Bakir masuk, ya nopo? Ayo, yang sakit bayangaken niki. Jangan sholat duhur tinggal 1 rakaat, Habib Bakir masuk sholat tahiyatul masjid, terus jenengan aku sisa makmum nang Habib Bakir. Pareng. Sampun tumut. Nanti Habib Bakir sujud, berdiri untuk rakaat kedua, jenengan tahiyat. Nggih sampun ngetutno, mosok wonten salat zuhur 5 rakaat. Ya sampun kan wis 4 nggih pun tahiyat. Mboten niku mufaraqah Gus, mboten. Mboten karena jenengan pun sudah dapat 4. Tinggal kita salamnya mau nunggu beliau atau salam duluan. Mek ngoten tok pilihane. Aku selak kesusu ya wis ndang tahiyat ndang salam. Mboten masalah. Atau aku tahiyat tapi salami ngenteni Habib Bakir nggih pareng ya. Dua-duanya boleh. Ngoten carane. Ane ecok. Pun niki wau monggo mantun niki kita sami-sami mempraktekkan ilmu paling boten mangke panjenengan sunah-sunah napa Pak? Sunahe khususnya bapak-bapak niki sunah-sunah Jumat ku ada. Nggih. Jumatan damel kelambi putih. Sunah napa mboten? Jenengan arek pondok delok sik kelambine, aku temenan kelambi putihku suci ya, bersih ya. Dipastikan dulu, lek sono, lah iki kelambi putihku ketemu. Langsung le nadar tak gawe Jumatan kelambiku iki. Cantolno. Mangke waktu Jumatan pakai baju niat, nggih. Niat melaksanakan nadar gawe kelambi putih. Set. Gawe kelambi putih ini ganjaran, wajib salat ganjarane. Wadah ganjarane. Nggih. Ngoten tok. Kelambi putih ini sik kelambi tok, kula ngitung sik kelambi tok lho niki. Dereng saawak. Karena Jumat itu sunnahnya pakai putih seluruhnya. Kupluk, enggak ada kupluk, nggih. Kelambi, sarung, kaos kutang, sembarangnya niku pun pokoknya niku sunnah putih. Niku lek sholat Jumat. Kalau sholat hari raya sunnahnya baju yang paling disukai. Mboten anyar, mboten sing disenengi. Niku sunnahe. Lah lek riyayane dina Jumat damel sing pundi? Sing dimenangaken Jumate. Putih tetep. Ngoten. Pun niku mangke saged nganterapaken masing-masing
mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken mumpung Ramadan tasih kata, mugi-mugi Ramadan tahun ini bisa menjadi Ramadan yang lebih baik daripada Ramadan-Ramadan sebelumnya. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rizki yang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah, tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qira'atana wa ta'limana wa ta'allumana wa tadarruana wa takhashu'ana wa jami'a ahwalina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Fatahu ya Alim ya Fatahu ya Alim ya Fatahu ya Alim, iftah alaina fathan qariban ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Allahumma sahhil lana hifdzal ulum wa hab lana wasi'atil fuhum bi jahi nabiyikal ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka liman ladunni wal mashraba sawfil hani ya wahabu ya ghani wa na'udzubika Allahumma min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa' wa ainin la tadma wa nafsin la tashba' wa da'watin la yustajabu laha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wal amal al khalis wal maqbul husna ta'lim wa dilala alal huda wa yasurru bidzalika qalba nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma hjub lana basyariyati masyayikhina wa adir lana khususiyatihim. Allahumma hjub lana basyariyati jami'in nas wa adir lana khususiyatihim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alaina bidunubina man la yarhamuna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.